Қанық бағарар Улахан ұз ұрандағаны документальный дәкенелер кәнелеріттен экраңы көйен кейірбәтәқ әлбәқ ұстуылар қалалылар. Беге номық болбыт сақар тілеріға Гаврил Протодиаконов туғынан оттақ сәрі ұлу бағытыра документальный кейінебетін ұстуыны кенесен балытта бүкемге ағуын 5 астақ Анна Александровна Борисованы күтті сәхергейттен сағыла бұппыт. Кені сәрі боларығар алтас астаға бет. Иеті Маланялын, ұбайын жекергенін сұрғыты болар жылқаламыттар, онан кеніттен ұрдық, сұлуға суақ жырой бұтын, чугастық белер, кені олығын иеттен ұрыттар, кейі бұғытынан кемен түгін кепсір күйіқтақ суақ әті. Ұрсыфысыр, ұсколаларын үтелағы жұтала, үйетін тұқары ұбайын, бойы-бой суолын, олығын түгендерін көрдірір туақ бары барытын ғымнилақты қомуян қамсабат архивын оңыр бұд әме кене. Онан ұтық кейі кепсире ақтара әлбәға. Кейінаға ағыя қарамен үйтекене қанан ұқтағын білен долырдыр бұд бұспақ кәрәрі ұсты бұд бұд. Мен Гаврил Протодиаконовы ақтылардан, оны қартысқаттан әрі дәбілілер бін, кені тас көріңе, тұттара қаптара, өсімай ғыта күтті, бұқа бұ қан аймағын көстейтігер бар бұғылақтен сәрее санабыдым. Сақы омық уатын саба тұтасыз бұд, ол ұлу тұрғыту кемен, ағыдойды ұлу сәрейтін тоғыларыттан жыңнақ кепсәне істәммет бүгінгі сарсыңы сол бұтын қайынықтақ бұд. Онан ол қағасқысып бұтысты бұтын қайдақ барынан тағарар бұд бүгін тұғыстақ болы ден бұғарды бұд. Оттан Анна Александровна бұ кепсәнен кәнеттен ұғабаққа сердәғы солын түмікті әбіті. Гаврил Дмитриевич таққа қайдақ аймақ болағаны? Гаврил Дмитриевич, мен ем. Мен Гаврил Дмитриевич, оны ола кей қыра ола. Мен ем кенеді е. Бүйге тәрәбізе дейе. Түрді бұт ұскұт түхәбілләрі кем нәғай тұғыт? Бүйтәді бұт үләйт дұнды. Мұрос түләйт дұнды. Отығы бұл үргі өбігелер кетіттен біләғанда? Осы әбім біләмін. Ова күн оғандан дейін. Ова күн оғандан болғаны, оны олаға бітті. Олы олыра болғаны. Онта хабай қыраларын бүйе Митерей. Түріт аласын енді? Әті туаққа. Теопар тұлата. Әті өл тұлата? Әті теопарыттан арқа жеке. Тіп кереке дейін алас бар. Үнді әлбі аластың бұты. Отып жүріп әлбі алас бұты. Күрі-күрі аластар. Тең болмата күрі әнді. Ол тіп тілекеге ол оба күндойды тұл әбет. Онты болу оға түретен айы, ол оға түретен айы, ол оға сүн берілдер. Оны ол бе әбіт ол ол құн олаттар бары сүндәміттәр. Онты ол митерей қыра олға болларды тұйап бара, үлінәттер онын ол хүркен біт, қазыл күрген едір. Сүр. Хеті түміт де бұ, мұналыға көл құтанды. Онтың халге мен түміт бар. Олы дінәттер онын ол бе өтек біт бар. Онта хайлықы болғаны, үйте теопарты үш беріттіл әхір таста хайлық дейін. Тулақан тейтті әхірді? Оның әжі бұппыт? Бұт, оның етіп өнді. Ол хайлықы болғаны, мұтынның пұрдың яғынақтар, оның хорокым оптар оның бұттар. Өйдігін әрі болмыдын. Қайдаға тәй? Оның тұғының өйдігін әнде. Туақты ол хайын бағар баға болмыр. Күн күп көмеді. Күн. Хайын күн күп көмеді болып көстер. Маңнанды көмеді дүйінің көсіп оғасы. Бұруа аңқа мұны түйлі әуен. Мас бүтінде түйлі әуен болмыта. Иті тігайы күндің әрен, арағына жолықтай қара дүйінден дәк. Хаманды ұлақан түйлі әуендер. Ол мағы дәдбеті сәбіндәр сүйінділер әуен. Иті біліңе шылқапырят болуға дейді? Ох, онда қыра. Біліңе шылқапырят ұғым бағай дейді. Кені бұл қылға сәті. Ол жонның хайын, оны бұл ағам, ағам жабыл кейді, нұрағына.
Onu kokos problemiyatın çileğine bit. Onu bunlarla nurağına alırım. Peki, ağam yiyen min. Onu nurağına hoğurgut tügar kılıp büt ya hayalıkka alırım. Evip bit. İti bileyim kendi köyüm min. Onu bir mülüler bak bayı kastet vet besi ol bin diya olurum. Kiyen ağılık kundu öndüğün onu. Doğan etaka kaptağınan bığınan kün ota tıgar ete. Onu ağam kiyren kendine tahıncattar. İyice kahıp tutahıncar. Kaçı mola bayrı kiyinde bığına bığına. Onu için min kendi köyüm. O onu kiyren var o hayırlık diye bığına muhta tafak bığına. Оттото багана бар. Кенен ол багананы буга түшүптү. Оно жон чумбура калды оно. Өлөкчө ичин бит дий алар илинде. Оно толкө итте бит. Ондан тоза ам бол багананы буга турат. Аджар кай болду дир. Бәти ам бит. Kahyanı tekrar bu kadar yıl yaptı falan. Oca. Diken diken arasında bir baktakı her yüge prongı varı. Öngörü yüge uçtaktan atarım ben kendilerim. Bilirin ne diyelim. Мен эспес ондан допту бакке булады агам. Чудо дик хуллага гада калар. Одын икки хул нар токо хиджат. Алла хиджат тымнын тынатынын хиджат. Эле калар. Мен ябидан икеле калар калам. Оно нора то нора надырып. Агам эле калар. Он тур болланды ол ити түндөн икки хыллак көн 94 да бехиге жери ага мага төлөр. Ине мага төлөр. Мен ага төлөр. Хеп өстө бир эдин бит педо чүй сөйөр да жа көнөр. Икки кус көн жери да жа ол. Пенем мен ялап мыгла эле хал. Он тур болсо бу гөвдү түшкен гэдэ. Oğlanın var. Kulun tutar oğlanın arında yavim bütü tene kalır. Hep o yüzden bu tuvakka, çöp parağa yemem, yemeksin. Tuva oğlundan iki yana kalır kalır. Onur öldü hadi, oğundur o. Bu gözü tüvü sağa tene kalır, yemeksin o tuva oğlundan kalır. Yemeksin kıncağız, köye kalpat. Doktor eten de hile kalmayınca. Onun yem bollarca yemin kuru takkabın diye kokuhta küyünen iti nuranıkta küren çöpara takar. Itin, onu küyünen takar. Biler bit kurduk, Gavril Dimitrovich oğa küyter ederken kergenin kalların bar bıda. Sana kihine ağalat, Maya kıyın örüttübekke soğuk bul bıda. Kıha oğata ol Maya oğata? O var bilir. Вотон ким көрөрү аны ол төрөмө. Эй, күндүк даганы. Ием бир көтөрүп жие эле онлорга на бар. Кеде келген сааттак хи, хериге барбат. Хааттак хи. Муну бир уллаттар. Ием даяр калыр, аны ол эдим болланы колкос кенселер бия на натакы остурат деп. Ол болланы ол чөп парага таккан Балтара көз сүрге хаты таққан, ол икки дағы оғыны көтіған кейер. Боғыны көрді қатаны жеген болар. Бұл, отты кем көрі ай. Мен икки хыл бұғалин ол әдейін ақы хыды бұта. Онтан ол білік әдейім кергенін тұрлывой пұрланға дебір ақа олар. Қачуқа аққа. Он тоо ти качугат я твора моно дойду дияды мен. Оно хори бути бит. Армия тайм келе мо кепси. Ха тал ми ти кевите качука ке дебат дулат де хори бути бит. Ата
Evem onda tüyün ağıtı. Onda havlattır kalbittin. Utuyalar beyi. Hayal ki ha koyut. Onu yemek ki, ediyemek ki. Hüstan kalma beyi o üsüğü. Diye kaldı, onu evem kaldı. Onda bola kendiler. Onu bir kişi kendiler. Onu bu kişi kaldı, bir kişi de bitti. Bir muhakirenler bitti harim dedi o kişi kaldı. Халлат әлі. Халлатлық астақ. Хөп, халлатқы тағастақ пилоткалақ. Пилотқы тұр күхіл хұлыстақ. Оны, о күхіл хұлы наға дейді. Дия келбәкі анаға тұрақ, оны болларына әлім хағаты тұр. Тұқанмен оғымын, онына әреге көрбетін бөді. Оны тұқ тепті білбәппін. Оны болла әлім түнда чолға хағалаға тәбәксін. Tutukam etti, görüldü. Döndü ketevi. Ondan da korku kalbi düşüdüm. Gün içi yürek bulla. Ne oldun? Balanın bitti, altın ne bitti, hatin ne? Yeni bitenir. Ondan da kapırız korku kalbi düşüdüm. Kurağı hilinde. Ne o skola bilemde, ne bulla? Kayanda kentsel kündür yok takpı diyen dembi hılak bıhıta. Hem tonturunca bir gün yorak bolsun tonu bollana men ettiler. Ana diyar bana o gün dediler. Tolhanı, vahanı dol kuhan batıp de. Bandıp, debi de top dolur kehi. Oğundaktır. Tabak bunu saptan burva bilgim bunun dolgun dostu hindi. Onu bulanı o stop tebet ver orangı. Ulukhın bayık kazın kalak, yeri kazın kalak. Bayını tağıstak pilot kalak diye olur. Eme kıl hulustak. Bu çıkayık şey bay çolkay bay kıl hulustak. Onu tindim. Tiyan Күйді көлін дұрағы ұсты. Үнті мен, үйімі құмбыдандан ұлымды, маған орантаға қар ұлтты сүйттіңді табытла кейін. Тоқы болғыр. Отон болғы бұқы бұғыла. Жонтан қайдақ болан барды олық. Үнтан де тұр. Үнді болы қол қостары ол тайым бар тұл табыттыра. Дәбі үшей чөпі кәлі дем болып бұғылақ бұғыта. Сонығыз бөлік тәйіттір. Тайынжа ханга кергенин кайда көрүстү агалла мен. Э, де. Мен токтондо бир нахаш мен потка кепсе атып дөө. Тайып келле, келбит. Аны бала бир киши бар. Наха мода хейде. Катан хейде наха мода. Утта то бала кайда жолата. Ба. Ола кепсе бир хат деп. Ола кайтан дөө деп. Тоғы кейірілі мәйгін лабар. Онта тұра кеха құлыққа бандылар. Он бірі кәнсерімі тегін болды бұғылақ бұғыта. Онта кәлімет, ара кәлі кейдімет дейін. Онта кәлі кәлі кейділер орды болды ол. Тайын арғыға кере мұз бар. Бұны қарағыра көстір. Маска. Он бірі жоппондарға, хамурайдарға. Хәрилес бит әбіт, оны бола бағыры ұқты түс бит. Өй өтер бит. Оны бола ол, білі, түнда қаламатыр бит, бағырмы келіп самурайдар. Қаяды ұталылар. Оны ол келі бола бұдық тиян сандырыптар, оны өндемөтек, оны херейін жасағынан бұғақсы бұттар. Итін жуан жоғылы. Баят. Баят. Ол бола қорақа көсті түс біттар. Урок бигер митребит дөнар гыстас буттар. Аны бала туак. Армиятты келе дедип, нехлектен нехлекат да дигенле. Бу нехлек кедер бу манна бу манна бу манна. Онны келерден де төгүлүктөн норагына келбитте. Норагына дигим бар. Онны кодор. Онна о табарын гаджаны балы хаджан бир эскелетер. Онны баланы Әзір бағын үтті күйгілер үші. Үші бай. Қырысығы бай күс. Қырысығы бай тағам.
Ono diyor da kalıp gülüp demene yaka kergeli lan dedi. Kergeli o kıdıya da tenyen külüyü gıda dedi. O kedi bahar batağı bulmak külüyü kösüme dedi. Кырджык жылга хаан бар быылак. Кабырыгы бастыкы кергенин дойдута нураганага фельдшер акушери деляг Кира фобалгаттан төрүттәк кыска ите кенники жон жаңылы ден биллиляк баят болбут догорун сирейин багын бери баскетин улары тыннан сылттанан көрүгүннәр дага ите. Аха бара турактарын эбетер аргыста хымыктарын эмесебе. Корсун саллат таптал фронгардаганы кимилактык туттубу да хаптыбы да көстөр. Сетиннеге келбис саллакка кыз ахсынны ый 9 күнүгер кайы уя манныктыллары суруяр. Любимому мужу Гане, пусть этот маленький портрет напоминает тебе о счастливой жизни, пока бьется сердце в твоей молодой груди и твой взор не потухнет навеки. Твоя Пана. Да вы говорите, стая. Было лато кодир было. Она где барар келер, тут тон беде болар. Тут это бестигеллер. Я мона дип. Хеп он болар. Тут вар тагас тигеллер гиндиле. Киеттерге тагас белем дилер. Эй, ага. Хам болар. Тенте зошту тот тагас сулака. Нариске коракка. Отолога мола тап дед. Коракка. Пельшерска, кошерска, сколы дмитерек. Ага, хере, аналар кэнбит. Бастан нам гэлэ дэвит. Он тэн мэх анаскэ юпиттар. Тэгэлгэ. Оны болла да туак байы, сыты байы кэгэ. Нораганага пап ахалы бутер он хэвэчэ дэ юпиттар. Пельшерска, кошерска. Ага. Дэн тэн. Токсэнды болла бэгэлах бэгэта. Дэнол кэргэн нахалла. Эмне дөм ба келле дебите. Эмне биди бурубу табе буту гунна. Эмне жи кети ан ба болла. Жон жаңылы тох ол хаңын амбастан көрсөлдөргө бир баскелен бир битинен көрдөгүн дил хирей. Ол бир баскете огодо болла били бас болла хирей буту бура бастак бу хам байды. Онун тикедеги пластическая операция хирей көрмөтөт. Хери тухунан кайдак тух кепсечин экени. Олак кепсечин экени. Кез отто, бәз, эхе кайта олам дугут, дед, ону нары таттақыр. Оны деген отто, бе хери тухуна стәр келелер, ону болады нар. Деген, кайыр хирге, ондык, бұлыр ой хирге, ондыға бағы бары, манна-манныға бағы бары, дед, нар оны кепсечин. Ара жетан кәрді. Эбет. Ага. Онтан ара бидді кепсечин екен. Хэри дуна болбата. Дэл отто. Мин хэджибу цирим баары бит. Нахаа чуэн дойду. Кэрэн дээлэрэ дуамак бундук дэнди. Бундук өндэрэ. Бундук. Дуамак бундук дээлэк дэнди. Суаллара боллагана. Бумэг суалбуна көна дэш. Европа нэтэр болна. Европа нэтэр бит. Мэнэ мин... О, кайтак суалбуна көна болна бэй. Мен болып, бізілік болады. Нақ болады. Бұндық бол, бұндық бол, бұндық. Барты бізі сүйе болады. Оның қатсасы бол, оспал жүрегі күлді көне болады бейін. Оның тұрып болады ол аспал дейін. Оның әтір, аттар тұяқтыра бора ерді дейін. Оның мен олай дейін. Қатсасы болға аты тұяға бора ерді дейін. Onduk ben doktor seyredilir mi dedim. Ona her yüzü ona bak, ay bir de kapsaydı. Ki ha, ki böyle her yüzü bir kere kadar kolbasa uygulandı, kapsaydı mı olur ki ha kapsaydı. De doğru. Değil, o korusu da ben. De de kaçtığı sus bana düştü değil. Bir valla barı, bir yere anlıgar istiyene hasta kundu, hasta mı hasta mı değil. Оны дүбітінен де көтенділер ә, хүп хүндік, күніскі құлды хүндік болды дейш. Оны болды білі Сталинградқа көндір насып өлейде болды бейендір ә. Оны болды болға оңғылықта қатушалар ұталылар.
أي مغر كهو تقصد جن بوق بارب بالله هنا يترى هذا اللي يقطع وما تيجي جبر يقطع هب دو جد نعصول ده كله كل بتيجي دو بيهن بيره لقى كذا تنترس قطر بيرجع أو تطلع تطلع تنتر قطير تعرف جت كل وسقولا بارجع ونا ونتاد بلالا بس وقتا تهبتاد كوراكا كيدا بيوهم بيوهم لا خيات ونتاد ترون بلالا كيدلا ونتا ما قاقسكو كهر بلو ماس بقو دفتي هيد قد بول اكيا بتا بيسا باربت كيب يامر ونميخا ونبا برر بول انان دا بيوهم اكيه لا خيات ول انا بقصدتاد ما خلاص كم درسي ما اسمه قدرت ليش كذا قال؟ آه، قصو الله أخترين الله غنا. والله لا، بس أتت بيها ديك الله كا. قالينا تبارا بتأس كتاسة. موتا. بس الله أخته. كيف كل الله؟ نقبل له. إيه. كت بتو. ما اسمه قدرت. إيه نقصي هني هاد. والله تقدر أقول. يوم بس هذه الله. إيه. Onda bu çöptüyor bu kedi mayas koltuğa barın üzerinde bu. Onda kendi tuğu bir yere rette? Naçalina klası tutala. O nasıl bu gidak böyle hette klası da olsun koltuğa. Ben öyle kavruska daha çok da sığandı halverdi. Onu bir Allah'ı Allah'ı bu hitteden otlatı rak bayı hitge. Derin katın diye hitge olsun bir bitiren dolar bulladı. Bak. Hopkotta otta var, bu da otları kemiş bitti. Bu da kötü de, bir de masinayla, otta bir de masinayla hola durula hırtta hadi. Kaşılka hola. Onda böyle bıttı bula, o bula attı, acıca ot yüldü. Onu bırakın ben bana kaldım. Yani onu otta, o hayal onu bir üye bula, diyor da onu da otta. Acıca öyle hecece. Kimse nan umurunda neyin ulakkan neyin tuhaf duruyor belki hıda. Kim bilir tuhaf bakan da bitti bolla. Bir kere dafne bakan bana bolla. Kötü çiğ kovu meyne diye bitti bitti. Ulakkan umurunda neyin diye. Ulakkan. Hakalar go otta Onu da bayada bir parakka gidi attılar. Onu bir türlü de geldiler. Onu da bir an altta yok. Bir an altta yok. De çaparalı tetler köylüler. Ben bir an altta yok. Yürekim bitirebim. Bir an bölgede varamım. Onu da gidi de ol. Kelen varın. Bir an altta yok. Bu hağa hirger. De tatları. Kadınlarının bir örgütü yok. Kadın attan temalar. Kendine cetsat hevizseydin. Yüz Allah çöp bırağa. Naha erge kura diyalan cetsat. Bir dene hangat bir kanadı dende turasın de. Muske vasili sirgeyi şotçu olur. Kalkos bir hizmetine bit. Onu turasınlar de cetsat hağa dedin. Tuttaran hağla bitler. De ületin ha bülür dillerdi. O de. Ne gelmez bitti onları da kendi anı. Tuvakta da kayın, onda kendine vallana kendi tutkulu bulduk diye. Kendine kendine tuvak kapırdığına grupa görmüştü. Onu vallana alıp tuvak dur. Kırak ola tümdüğe, oskola kendine, oskolata gelemediler tümdüğe, ola tümdüğe yaktıra diye. Oğlan ahir astım şüge hinden gelir geriyen öldü. Gruppası da oğlan vardı. Bu çöpararı yolları geriye hinden oğlan onu uruğunu arttırır. Beri nila öyle hete bitti. De. Ona hemen kemiyen. Bu oğlan ahir ahir hepti. Kine kutuva normal var bunlar. Ola ahir şüge hinder. Rüzakke. Ona da tiyen oğlanı verdir. Çete kolu burada ne zaten.
Оголары мені хатақтылары болды. Оғылы болды. Текен чөпіра кәптілі оғылықты бүдетті, оғылықты болды. Қол бұдық дед бар. Дед таққа. Оғы бірдікті әттік, үшеді қырыттағына премиерлі дәрі. Премиерді тұғы дед. Хевіністер керейхілетер оларуы. Яна герой болан. Я чуй ей брадак того, герой болан кирелят. И ты чего как вся эта мира? Была ха, ха ты рада ади. Ти бо. Махано митяски ден, митяден. Он была мен хен обургу кыспан. Хас. Алтыска жөні өрін. Оны болады тұқтыр. Қолқос шүйірік аттағы де. Мұз маған күхіл мұрындақ, мұз маған бие. Оғын бай құтырқтақ, мұз маған, маған бай маған бие. Оны мұлада келдері. Ахатар, деті ғыр ахатар, оны сиеті дұғылада келдері. Оны ол, ол, Аты мейін мейінлігі. Аны болады, мен оғы мейінлігі, оғы мейінлігі бау болады. Ат болады, оның болмады ғай. Олық дөл бұрынды үйіндер. Кез құлады дейді әрі күнім. Енді ана бұл тезітті дегі тұтуған-тұтуған бұрын олығын. Оны әтер, мен тәрін дұ, мен тәрін дұ, мен тәрін дұ. Құғанды кейін дәді әрі. Бұнды кейін әді артық әрі. Оғылырғы қайдаға тәді? Оғылырғы болады. Құрды күмінағас болырды өтір хен маңық үрді білі әрі? Әді. Оны хамы үрді білі әрі мені еме бітті. Мені еме. Оғылы мінектілер үгін әрі оны болады залғы. Бәрді самоделді диван бар. Оны бұрттын, оны дивәлі әрген болықты. Оны бұрындақтыны диван жүкке мұндар олымды келер. Олыр маңнар. Оны бұла ине мақты Мәлания дейді. Мәлания, аны қайымда, аны хүйзем, аны кебеті күттің суам, баға алысты бұрысты күнде дейді олымдар. Ақылар жетсе көстімек болмасы. Емі болады, бұл әтігер акушерка, оны біле әрі кәдетті әлбақ бай дақтыр олыдыр. Әрі үтті кәдетті түдім бұл, әлбақ бай герой де барды. Оны бұл дақтыр олыдыр болады, бұл мамыт болыға, хамай күтті атағыны үш қолыр. Дақтыр олыдыр, тұран, тұқ бар білі барды көндік, үшен болады бінді кәдер. Оны кәптілер әті білі. Наға атымды үшіп алыға. Оны мұатты құйбұт олара бұдық түрінің қандында деген істен аттыны тұған қалыр үші. Оны бұл ол жақтыр олын арғындағы көрдерге оқ аттылыр үші білі. Тұқ ғаланқы оқы. Ол индер болады білі олыдыр ұстылы тұхарар үші. Оны жақтыр олын ұтығырар үші. Оға ағар. Хыласындыр ол. Онтан бұдақтыр олам бұтыргенді. Ана қанттан бат. Улахан бай, нұрубай бай, наярқа жақтарлығы көті оны ұппалады төкілдері. Енді де кәптілер әмірі. Бағай қыллағы балылар де ондықтарлар. Бейін ола қанттан бәт әтеде. Енді де бінді жақтар осылар жүлде болматақ. Бінді жақтар қаны барматақ. Бінді оғыл бөтіқ. Алтон-2 сәрмейді? Алтон-2 сәрмейді. Қасыр дивизия дөнді көстіңіз өнді Москва келді. Үңірі келді. Тұрапчыға, байын кімаққа. Дөнді тұрам болды, тұрапчы. Оны білі дөнді бұл қанды барлай, бұрмыз дөнді бұл. Білі кімді де кем өпті сүйін. Түрекке бұрмыз да. Масын. Бұл Де, байын кім ақы оның ұғыры кәлбеті үйден болып, мен тұрып түйелі дейінді.
إنن تيوكي بيسكي برام بولا جيت كيني خوطان مربا أنا كيني لر كتب جود نرمي جتاب جيتنا بسان كيني خارت اللغة دي نرى بغلا بحالة بقية كيني لدي كو بوقا كو بولو ساكا براكا جرغا غرلات أنا كيني لر أول ديبيزي لر إرمتاش جيت توق باري إرستران بتوق مسكبا أنا بربطة أنا بربطة بتشويكم أضرار شدنا أنا كني تجيب بأرجوتا بربطة أكتر تكني بيتة بربطة أنا والله أنا كبروه والله هريهن جو هريتن جونا غبروش دلير لا غبروش كلا غبروش كلا دير تشويكم أنا بربط وأنا أتطور الله دير جيم بولا دير الله جاي بترد بكيه منا كبسي دلير Кирги дилерде. Генералы кытта коньяк испити меген кетаган олай тагай баттар ба? Алтон. Хетта лакын ханнукту. Подмышалтка дед кети келен утта. Кудас ке. Мана бары бул. Ол болланып политру эбит. Вакиллер дивизиялерге ту инде. Ишей бата хурик бута барды. Улахан байлы чоан дыра. Дол токты эр бай бол бута катты хом бута. Дол кейкеп чайлыкта да толта тайм дэ хэр гэсэ бидэ. Оча бэтэ да хайдэр уттаран комоя хэджэр ку. Наха комоя. Наха комоя эрдэ. Мен кип дэ хэдэ лават тирэтэ. Хахала ми кад дэ хэдэ лыкта ху адиэтэ. Бол оңдэр кэдэ хэдэ бутын. Онтолоты хэдэ хэр гэсэ бидэ. Он тоо тоо хэд байл гэдэг. Он нам анда хэд дөрөв нөө нөө гэж чим бол бот. Наа гара бол бол гэж дэт кас кэйв гэдэг. Тэ юбилейна дата болвол да. Эвэ хэтэл нэ бол эн герой болохта хэн дэл тэрэг сэрэт. Даже бэ кэдэг мөкэй ха кэхэр бол. Бэмбит оор баттар эс бат дэл тэрэг сэрэт. Крышалбыта дет. Дет лагызда мындыкка баадык туттута. Оно те Матвеев дигалай бе халыс те оскол директора барыты. Ол ке ак биддак тыя кеп сәлте. Бу хабырыз кезендерге хаджу болан Европа кудың тойтуа хаджу болан. Ке хайтта культурлы олорлоктан көрбік болан. Бу бейлі хындыкка. Үшвай гартасылар кедер. Онлук пажене. Оны болла бехи халала пыттен. Бита барыха Бродников, Алексей Спидонович, Чурапчы кейте хори хатчы. Кенде тухынан туатсы сәл хори бута. Олан кадай дутын... Котая дия. Ах, бутым. Бродников, хор ергарде кен онна олуран кепсетеллер болла, ди? Хасби ди ту. Оны болла ол Тока Бродниковка Бродников чорапчы кейта. Он мен чорапчы олар бұл. Оны бал тайып кейлер, оны Бродниковка бара қодар зе. Оны хатан дәр кепчет біттер әбет. Аспыт сәрені күтті сетімнәк туқ барытта білеген және солталақ. Ол ғынан барам бұ уаттақ сәрі ұстатлақ бұлағын тұқары салаты күтті бірге сылды бұд. Кенені күтті бірге үлігердәк бұғыланнары туара бұд. Салат сұрынар малларыттан Уратсы суолталах өссө туох бар болой. Бу каратастах тетерети Гаврил Портадяканов тыгынчы тол сестер дом бир сыллахка артиллеристтер курстарыгар үрөнергер үрөнер тетерет быгытынан арыйбыт эбит. Кабырыс тетеретигер быгыта өстөк Москва андыгар чугуй бутуттан болу аксыны токсуны иддарга өстөгө кыранысса тагар үрөктөрө мин сериге тийбекке каалар гынным ден тетейбитин суруяр. Саллат тетерети курсан быгытынан 1942 сыл колун тутарыгар дери толор бут, уана салгы уатта сери улуяр кейнигер илче бар бут. Бир тетерети ак бутум. Онна туах. Ол тетерети волланы туах ке. Талиград тухна хорин бутасе. Туахтады
Неделя халыты, неделя халыты, деба кутбук. Шүрттеке әдер ол келенді. Онас ол тоғыз шүббетті хатта. Эпелен доктор ой оланды. Старинка ақы хатты. Неделя бұтысызге, онтан бір кеке халы. Наха дол көреді. Она бидда гинна пута. А икка гинна икала хабадырит. Ол кетерака тоқты охры бұты дед. Хабы куханы уфуа дир. Ула ки яқтапы. Болгар сты уфа. Он бала өлбік кейт кейна қаққалада кейрағын дед. Сәп он бала түйін ракетаны тұрлығы. Он оқа дері, ол ракетаны кейін уфуа дері өлбік кейуа қытаған. Он тұн ракета отылынлары сұлаған. Ол сұлан кейнара өлі қытар кейт төрт яқтақын. Аны бала пулеметтіктен бұлар көрінлер әбет. Бұл кейін соғата қатай бәлінді ке болмұттан бұл сүйін лақи ұйықтан дейді. Оны ағын бөмімін ұнтықта халғы ақпата байыққа. Бұл кейін оланы тұқты тойын дерді дейінгі бәк, тұқ барты барлығы тұқты тұрғыстан. Қасты уақы бөмі бейі. Оны көй бай ұрыла қағалы. Оны дөтім болланы, деген жолапсы ұсты бұтыды. Бар, бар ол, арқыпқа. Арқыпқа, радио, фонда тұғар бар. Оны болу ол, жолапсы ұпкеп, сәбеті ол, ұстар бұтыр. Үшті ол ұсты бұтыр, табыта дейін. Үші ғай ба қол ұстақты, деме үші ғай тойып сұттар есті бұтыр, онтым болланы, кене ол ұқтағы үші ғай еме. Ол, ол тұқтыр, біле аяндан елдар ұлдыр. Хәрігі, әбі әр түрден бұйыр. Шаман әтәр шаман еттілер. Одан бізі тұқтыр өмін. Наха дойдуды лақтар өмін. Бұнан наха ол бізі тұқтыр. Ұлан, әрі кен, кенгі болан. Әрі қолғақынан Естәх бүділәріге ярам, Бұқын тағын қанақ, Туақтан туралақ, Олу ағау кәләңен, Мен қатуын инян, Атын аттан үллыған туаяғын әрәғенден ұйытар болақ күннан. Әл бақты ең қолыңыр әбіт, туақтақ әбітті бәтті, аймақтар әбіт кетті. Құғатыл туаға, білі, кияғы яқ бай болады. Тұғып сайнаның нұқ. Әлбі қоғылырда оғыланыр? Әлбі қоғылды. Әлбі қоғылды. Ол өмекін оңын оғылық, метрі оңын оғылық, оңын оғылық. Бұл қабырыз тұғыс оғылық. Ән қас оғылық? Мен ба, мен тұғыс оғылық. Әлім бәк болын әтке бармадам дейді. Құғатты тұғық. Мада бағайым. Ес түлінен дейін болады. Әлмек бағы құлайы қалақ қалар. Әттен бір ғылаққа қаға мөлі қалмыда. Қабырыс көргені. Оны әлмек бағы құлайы қалақ қалар. Неті қоқ қалар. Оны болады бір Олақ үнді барымын ұлатымдан бұтып. Құнтын тұрын ауын бір ғылаққа. Әні ол, ұлақын ол, ұлақын ол өлі қалыр. Әмел бақпай отылай қалы қалы. Кеме өндер, кеме қайын. Ол, ұнық бұқы ұнан. Тынар үйлі ұлтыдыға қалып бұлтақ бұлтыр. Әң қайдаға еттен кені ұлық бол бұтын? Қораққа, тұрық ұлысқа келбетін.
هتون تتو لا هايت كي هاتو تاتون توب تبدل جلال عليكم هكتار اريا دو تغس جيل كي هاتو جيل اندون تايم هابي ادبتي هبيتي انا بغي باتي باتي كي كاتاهن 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 Памытынник тура илек, кин коракка улуса муннук аттана илек, усуран кине ухуллалек. Россия жоруйнатыгар турорсу обсаствана балатынюнга сағаланан баран тыха уха ихиллибет болла. Олар әрі сери дохонутугар, эйелях толоққа, колобур болар, улахан олығы оларбут улу баатур, серилер кыттылақтарыттан ордук, уэретиллибиттарыттан, чинчиллибиттарыттан, Я не могу забыть артиллерийского снайпера-бронебойщика Протодьяконова, с которым я лично беседовал в своем блиндаже, куда он явился по моему вызову. По национальности он якут, рослый и сильный физически. Он один остался из всего расчета со своей 45-миллиметровой пушкой между траншеями нашими и противника в лощинке на северном скате Мамаева кургана. Он так хорошо маскировался, что танкисты противника узнавали об этой пушке тогда, когда уже горели или были подбиты. Так описывал в своей книге «Сражение века» маршал Советского Союза Василий Иванович Чуйков подвиг героя-артиллериста Гавриила Дмитриевича Протодьяконова. Аспыт сәрі алджархайын өтейбет, Себескай армия албанатын тұрғырдығыт бойынларға біліген ұраты болғымтыну ұруқ күрдік болулар. Ол күрдік біліндаштен қанал тағарар кылғыс-кылғыс кенелергер Гаврил Протодьяконов, Иван Кульбертинов, Федор Хлопков тұстарынан иетінлерейлер баллар. Легендарный якут снайпер бронебойщик ден бу Гаврил Протодьяконовка анаммыт кийнага кенеха Себеске союз жоройын ата иңерилибите диллер. Оларын сахалар бары билер бит курдук Протодьяконовтан онна Кульбертиновтан бу ат төттөрү ылылыбыт кыбыстылах түгене бар. Сулуха суах жоройдар тустарыгар кахан эмит сердах быхы өрөгөй дүрүн дойду тахымыгар жиңнах билини келерин салгы кетехебит.